Masukulu kĩvathũkanganyo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ala maneethĩiwe mamina kwĩka nesa nthĩnĩ wa mathaũ ma kaunti no maendee kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma regional, na ala mavanĩĩwe kũtwaĩwa kauntinĩ ya Meru ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte. Nĩ ĩtina wa sukulu wa Kĩundwani ũla ĩ kauntinĩ ya Masaku kwĩthwa ũnavikĩie kwĩka nesa, vala ũnoosie sindi nthĩnĩ wa ĩthaũ ya hockey kwa ngalĩkonĩ ya eĩtu kwa kwosa namba 1, vala meneena na kyeni kĩwanzanĩ maĩkĩĩthisye kwĩthĩwa mena mũĩkĩĩo wa kwĩka nesa nthĩnĩ wa mathaũ asu ma regional. My name is John Ketema, principal, Kiundwani High School. The team behind me is a team that has been doing very well in hockey. This is a team that has been excelling in the sub-county for the last 11 years, and they are holders of the county champions since it started. This is a game though expensive, it accepts so many students and getting very good certificates that help them. Some of them have joined the forces, others are in the teaching profession. And it's a game that requires very high discipline, both intellectually and also in the field. And we are very proud of the team that is just behind me. The boys have also been doing very well. And we want to encourage students, I mean, the parents outside there. If the students have, their children have a talent, let them not sit on the talent. Let them be able to expose the talent and encourage them to move on. Kavindanĩ kau amanyĩw'a asu nĩmethĩiwe mamina kũtũngĩa mũvea wĩ mwanya ũũngamĩi wa sukulu ũsu, ũndũ wa kwĩthĩwa wĩthĩĩtwe imakwata mbau nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kĩsomo ũndũ ũmwe na mathaũ kwa kwaĩlya inengo syoo. Jina naitwa Mary Mbithe and mi ni captain wa Hockey Girls Kiunduani Secondary School. Tungependa ku appreciate our administration kwa kutusupport kama wachezaji. Wamekuwa wakitusupport kwa chochote kile ambacho tumerequest kutoka kwao. Pia ni appreciate the coach kwa kutusaidia pia katika skills, na pia wote ambao wamekuwa wakitu encourage katika kucheza. Nimeanza kucoach hii game tangu 2009 and up to now tumekuwa tukienda nationals, isipokuwa last year tulishindiwa finals, but this year round wasichana wameniahidi hawa wataenda mpaka nationals zenye zitakuwa Mombasa. I want to say that this game has been very helpful to our students, and the principal has always supported us. Hope this year it will be their year, taking now the region, that is Eastern Province, to national level, that is due in next month. Otherwise, for the students, why they have been performing better is that, one, they are obedience. Kyeni kya Maũvoo nĩ ripoti ya kuma sukulunĩ wa Kĩundwani nĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku. Makwa masyĩtwa nĩtawa Jimmy Wambua.